Сывӕллӕттӕ. Абон мах ӕртымбыл стӕм, цӕмӕй банысан кӕнӕм гениалон адӕймаджы райгуырӕн бон. Нӕ ирон адӕммӕ фыссынад куы фӕзынд, ахуыргӕндтӕ нӕм куы рахъомыл сты, уӕд ӕнӕмӕнг хъуыд, нӕ дзыллӕйы удыхъӕд чи равдыстаид, ахӕм гоймаг. Кӕй арфӕйы дзырд нӕ фехъуыстай, ӕмӕ цӕмӕй иугой ма уал кӕнӕм, уый тыххӕй нӕ иумӕ чи рамбырд кодтой, ахӕм лӕг. Уымӕн йӕ адӕмы рис хъуамӕ бацыдаид йӕ уды, ӕмӕ уый суыдаид йӕхи рис. Уый хъуамӕ ферох кодтаид йӕхи уды хъизӕмӕрттӕ ӕмӕ цардаид йӕ адӕмы дудгӕбӕттӕй. Йӕ адӕмы зындзинӕдтӕ хъуамӕ ссардтаид сӕрфад, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй суыдаид йӕ адӕмы сӕрхъызур. Цыбыр рӕстӕгмӕ нӕм фӕзынд ахӕмтӕ, кӕцытӕ алыварсонӕй дӕр архайдтой нӕ адӕмы цуры, сӕ размӕцыдыл. Фӕлӕ тохы тырыса ӕрмӕстдӕр иу фӕхӕссы, ӕмӕ иннӕтӕ та ӕххуыс фӕкӕнынц. Нӕ адӕмӕн сӕ царды ӕмӕ литературӕйы ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕрон уӕд цы тырысахӕссӕг басгуыхти, сӕ цинӕй чи рад, сӕ мастӕй чи рыст, уыдон сӕрвӕлтау ӕрвылмысм дӕр мӕлӕтмӕ чи уыд цӕттӕ, йӕ сӕр сын нывондӕн чи хаста ӕмӕ йӕ хӕсгӕ дӕр чи ӕркодта, сӕ уыцы иузӕрдион хъӕбул Хетӕгкаты Леоны фырт Къоста. Къоста махӕн у ӕппӕт дӕр, нӕ фарны дзырд, иумӕ нӕ чи ӕмбырд кӕны, кӕрӕдзимӕ нӕ ӕнгомдӕр чи кӕны, ахӕм фарны лӕг. Нӕ кад, нӕ намыс, дунейӕн нӕ чи базонын кодта, уый. У нӕ ныфсы хос, нӕ хъомыс ӕмӕ нӕ размӕ схуайӕгтӕ. Зӕды бынаты нын ис, ӕмӕ йӕм уӕлӕмӕ нындгӕнгӕ дзурӕм. Балцы зарӕг ӕххӕстӕй кӕны Къостайыхъӕу астӕуккаг скъолайы ахуырдзау. Цӕйут ӕфсымӕртау, радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, рухсмӕ нӕзимӕ цомут ӕнгомӕй. Рухсмӕ нӕзимӕ цомут ӕнгомӕй. Рӕстдзинад бӕрзонӕй скӕнӕм нӕ фӕндаг, Гъемӕ гуса фесӕф нӕ вӕндаг. Гъемӕ гуса фесӕф нӕ вӕндаг. Зӕххы къори дӕр ӕмӕ уӕрхӕн сбарӕн ис, фӕллойӕн банымайӕн ис. Дунейы налхъуыт-намысӕн саргъгӕнӕн ис, фӕлӕ Къоста махӕн, ирон адӕмӕн, стӕй ӕмткӕй адӕймагадӕн цы лӕггад бакодта, цы хорзы нын бацыди, уыдонӕн нӕдӕр сбарӕн ис, нӕдӕр банымайӕн, нӕдӕр саргъгӕнӕн. Ӕрмӕст иронзонад нӕ, фӕлӕ дунеон ӕвзагзонынады судзгӕ цырагъы хуызӕн чи баззад, нӕ уыцы дзӕнӕты бадинаг куырыхон Абайты Васо афтӕ загъта: Народы с гордостью произносят имена людей, в которых с наибольшей полнотой и блеском раскрылся их национальный гений. Англичанин говорит Шекспир, немец Гёте, шотландец Бернс, итальянец Данте, русский говорит Пушкин. Мы, осетины, с не меньшей гордостью говорим Коста, и душа наша наполняется трепетной любовью. Фӕззӕг, кӕцы Асаты скъолайы ахуырдзау Дыгъуызты Георгий. Салы ызгъӕлы лӕджирттӕг фӕбур, Мигъбады цӕгаты нӕ йӕ тавы хур. Ӕркарстам, ӕрластам нӕ хортӕ, нӕ хос, Чи кусы йӕ мусы, чи лвыны йӕ фос. Хор бирӕ, фос бирӕ, Хуыцауы фӕрцы, Нӕ хӕхбӕсты бӕркад цы диссаг дӕ, цы! Къоста уыд стыр курдиаты хицау, поэт, прозаик, драматург, нывгӕнӕг, публицист, революцион демократ, этнограф, журналист, аив литературӕйы бындурӕвӕрӕг, йӕ заманы зынгӕ ӕхсӕнадон архайӕг. Рагон зондджын лӕг загъта, зӕххыл ӕнӕмӕлӕт ницы ис. Ӕнӕмӕлӕт сты ӕрмӕстдӕр патриоты сгуыхтӕн куырыхон ныхас. Стыр ӕмӕ кадджын у Къостайы патриотикон сгуыхт. Уый йӕ адӕмӕн скодта кад ӕмӕ ном, хъахъхъӕдта сӕ бартӕ, хаста сын сӕрибар. Ӕрра фыййау, ӕххӕстӕй кӕнынц Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ. Аджы хохы цъуппӕй кастис иу фыййау. Ихӕнгом йӕ быны бадтис, урс сахъгуымбилау, Бахъазыдта нӕм йӕ зӕрдӕ, тӕккӕ былгӕрон. Дуры лӕвӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕппӕм кӕнут, загъта, Хосуалонмӕ Сӕлмӕ, хизӕт уазӕгыл. Ӕз фӕхӕсдзынӕн изӕрмӕ, уыцы бамбарын. Дӕлдӕр йе ртӕ фӕхаста, гъопзӕргӕ! Пултийон дзӕгъӕл фӕроста. Азоры скъолайы ахуырдзау Дзабиты Алинӕ. Диу дӕм мӕ зарӕг, кӕуӕгау фӕкӕса мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агура хъарӕг, уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Ды дзыллӕйӕ ницыуал дарыс, ды бафыстай Ирӕн дӕ хӕс, уӕддӕр ма ӕнкъардӕй куы зарыс, ма хъусӕм дӕ кӕуын хъӕлӕс. Скъолайы ахуырдзау Нарыкъаты Сабинӕ. Дзӕгъӕл мӕ ныууагъта мӕ фыд, нӕ зонын, мӕ мады рӕвдыд, нӕ бӕстӕй фӕхицӕн дӕн сонтӕй, кӕмдӕрты, ӕнӕ цӕрынӕй, ӕдыхӕй, ӕцӕгӕлонӕй, мӕ уалдзӕг ӕрвыстон фыдбонтӕй. Фӕхӕссон ма загътон ӕддӕр, фӕстӕмӕ мӕ иунӕджы цард, мӕ Ирмӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ цӕстысыг донау мызти, мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рысти, Куыд кодтам нӕ цъитиджын хӕхтӕм. Ӕрцыдтӕн, мӕхицӕй фыддӕр, мӕгуырӕй куыд сдзырдтон дӕу дӕр, мӕ уарзут, мӕ иубӕстон адӕм, нӕ хӕхтӕй, нӕ тыгъд быдыртӕй, ӕмхуызон нӕ иуӕн дӕр нӕй, кӕм кусӕм, кӕм цӕуӕм, кӕм бадӕм. Лӕджы хуызӕн лӕг нӕм ыстӕм, бӕрӕг дӕр нӕ нал исдзыстӕм. Цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг? Кӕдӕмдӕр ма хилӕм куырмӕй. Гъе, Уастырджи, ракӕс, цӕмӕй нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг. Сидзӕргӕс. Халон баргъӕфсындзыл уадтымыгъ хӕссы, Сау айнӕджы рындзыл Нарыхъӕу хуыссы. Даргъ ӕхсӕв фыдбонӕй цард удӕн хуыздӕр, Рухс цӕуы кӕронӕй, бадынц ма кӕмдӕр. Иу зӕронд ыскъӕты гас хъӕуы уӕлдай, Аззади фӕсфӕды алцы бӕстыхай. Ма дис кӕн йӕ бадтыл, цуайнаджы уӕлхъус, Архайы йӕ артыл иу саударӕг ус. Артдзӕсты кӕрӕтты фӕныкмӕ ӕнгом бадынц сывӕллӕттӕ, чи бӕгънӕг, чи гом. Уазал ӕмӕ стонгӕй бирӕгъ дӕр тӕрсы, Удхӕссӕг ӕввонгӕй ахӕмты хӕссы. Ма кӕут, мӕ хуртӕ! Дзуры сӕм сӕ мад. Афыцой хъӕдуртӕ, абадут ӕнцад. Митӕйдзаг ӕхсӕлы моры фӕздӕгӕй, Цӕстысыг ӕзгъӕлы агмӕ сусӕгӕй. Хъуырмӕ схӕццӕ хъарӕг. Дудгӕ фӕбадай, зӕйы бын нӕ дарӕг мах чи фӕсайдта. Фондзӕй уӕ ныууагъта иу ныййарӕгӕн. Мады зӕрдӕ скъахта, царӕфтыд фӕдӕн. Зондӕй мыл фӕтыхтӕ, о мӕ лӕджы хай. Сидзӕртӕй фӕлыгътӕ ингӕнмӕ тӕргай. Буц хъӕбул дӕм дзуры, сфӕлмӕцыд сӕ мад. Махӕн дӕр дӕ цуры сцӕттӕ кӕн бынат. Цӕстысыг ызгъӕлы агмӕ сусӕгӕй, Митӕйдзаг ӕхсӕлы мӕры фӕздӕгӕй. Бафӕллад кӕуынӕй бинонты кӕстӕр. Къонайыл ӕрфынӕй адӕмы хуыздӕр. Иуылдӕр дӕ адыл тулдзысты, фӕлӕуу. Стонг ӕмӕ фӕлладыл тыххуыссӕг кӕм нӕу. О, гыцци, кӕд уыдзӕн, райс ма цӕй дӕ аг. Абадут фӕуыдзӕн алкӕй дӕр йӕ фаг. Аг кӕлы йӕ былтӕй, хъӕдуртӕ фыцынц. Алы ран тымбылтӕй сидзӕртӕ хуыссынц. Стонг ӕмӕ кӕуынӕй лӕг куы сфӕлмӕцы, тарф уӕд йӕ фынӕй, маст ӕм нал хъуысы. Лыстӕнмӕ сӕ хаста мад йӕ хъӕбулты, ӕдӕрсгӕ сӕ ныуӕрста алы бызгъуырты. Скодта сӕ рӕбынӕй, дӕлфӕдтӕм ӕрбадт. Хайдаха кӕуынӕй нал ӕфсӕст сӕ мад. Сидзӕртӕн хъӕдуртӕ се хсӕвӕр хуыдта, афтӕмӕй сын дуртӕ цуайнаджы фыхта. Афыцын ӕфсоны байрох уа сӕ хӕрд, стонг ӕмгъуыд нӕ зоны, иу сайды гъӕд. Ӕмдзӕвгӕ Сӕрвӕты, кӕцы ӕгуыстгъӕуы скъолайы ахуырдзау Коцты Иринӕ. Ӕнамонд цӕрӕг, дӕ зарӕг нӕ дарӕг, нӕ уалдзӕггӕнӕг, хъӕлдзӕгӕй, ӕвзыгъдӕй, фӕхӕтай фӕрнӕй, нӕ хӕхты, нӕ бӕсты ӕлдар кӕмӕн нӕй. Алывай, Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуырдзау Хуыбиаты Аннӕ. Иры бӕсты рвон цырагъау ӕрттивы абон дардмӕ. Ирон уӕздан чызг зӕрдӕйы хорзӕх хӕссы лӕвары цардмӕ. Ӕмӕ йӕ тавы урсриу бӕлонау ӕппӕт фӕрныг бӕстӕтыл. Йӕ фӕндыры цагъд, йӕ аив зарӕг ӕмдзӕвы рухс зӕрдӕтыл. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Уадз мӕ хъуса нӕ Иры зарӕг бӕрзонд цӕхӕры риумӕ. Уадз ӕмӕ амонд Иры бӕстӕйы зӕрин ахстон скӕна. Ӕппӕт дунейы нӕ царды тӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Бӕрзонд хъӕубӕсты задӕлести изӕдти рохс бунати ку бацудӕнцӕ аланти гъӕутӕ, ӕзнаги пелон арти. Ӕрӕмбурд кодта Дигори нана, уӕдта сӕ гурси ӕма сӕ хаста ӕгъар гъӕбеси ӕносон хуӕнхти сӕрти. Изӕлуй нур нӕ рохс Иристонбӕл рӕсугъд кизгутти зар. Нанай арфӕ ба нӕ фӕрнуг бӕстӕн кадгин ӕма хъазар. Ири кизгуттӕ, хори хъӕболтӕ, ӕрбамбурд уӕн мах еумӕ. Уадзӕн игъуса Ири фӕрнуг зар бӕрзонд цӕхӕри реумӕ. Уадзӕ амонд нӕ Ири бӕсти фарни астона сана. Ӕгас дуйнемӕ нӕ царди тӕмӕн бӕрзонд хорау куд зина. Додой. Ӕххӕст ӕй кӕны Уалыты Аслан. Додой фӕкӕнат мӕ райгуырӕн хӕхтӕ, Сау фӕныкӕй уӕ куы фенид фӕлтау. Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, Иумӕ уӕ фезмӕлӕт искуы лӕгау. Искӕй зӕрдӕуадзӕн азгӕ нырризӕд, Искӕмӕ бахъарӕд адӕмы хъыг. Дзыллӕйы мӕстӕй уӕ исчи фӕриссӕд, Иумӕ уӕ разынӕд иу цӕстысыг. Фидар рӕхыстӕй нын не уӕнгтӕ сбастой, Рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц. Мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой, Стырӕй, чысылӕй нӕ уистӕй нӕмынц. Иугай ныййистам, ныууагътам нӕ бӕстӕ, Фосдар ма хафтӕ ныппырх кӕны цырд. Фезмӕл ма, фезмӕл, нӕ фиййау нӕ фӕстӕ, Иумӕ нӕ рамбырд кӕн арфӕйы дзырд. Оххай-гъе, не знаг нӕ былмӕ фӕтӕры, Кадмӕ бӕлгӕйӕ ӕгадӕй мӕлӕм. Адӕмы фарнӕй къӕдзӕхдӕр ныннӕры. Гъе мардзӕ исчи, бынтон сӕфт кӕнӕм. Схъомыл дӕн Уӕрӕсемӕ. Зӕгъдзӕни фӕстӕдӕр Къоста йе мдзӕвгӕ Ӕхсинлӕг-ы. Цыран автор равдыста йӕ царды этаптӕй сӕ иу. Йӕ царды цыппӕрдӕс азы уый уым хъомылгӕнгӕйӕ йӕ сӕйраг уыдис, цӕмӕй хуыздӕр базыдтаид уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ уӕлфыст литературӕ. Уый йӕ къухы афтӕ хорз бафтыд, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр райдыдта поэтикон уацмыстӕ фыссын. Стӕй дӕр йӕ уацмысты фылдӕр хай фыст ӕрцыд уырыссаг ӕвзагыл. Афтӕ ма кодта нывкӕныны куыст дӕр уырыссаг нывгӕнӕг Бабичимӕ. Ӕхсины лӕг. Ӕххӕст ӕй кӕнынц Къостайыхъӕуы скъолайы ахуырдзаутӕ. кӕцыйӕ Тбилисы скъолайы ахуырдзау Джиголаты Аманда. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ саузӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕхсныфӕй ныуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ мӕ уӕлмӕрдмӕ чи схӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъарӕг, кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх? Кӕй фӕндыр ысцӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх? Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ саузӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Къоста схъомыл дӕн Уырысимӕ, цы рӕстӕгӕй зӕгъы, уыцы цыппӕрдӕсосы уымӕн уыдысты йӕ рӕзӕностӕ, йӕ курдиат райхӕлд ӕмӕ йӕ гаччы сбадыны рӕстӕг. Ӕмӕ ма ноджы уыцы рӕстӕджы Къоста сси уырыссаг нывгӕнӕг, Смирновы уарзон ахуыргӕнинаг. Ӕмӕ фӕстӕдӕр уый ӕххуысӕй бацыд академимӕ дӕр ахуырмӕ. Хъыгагӕн ӕй кӕронмӕ нӕ фӕци материалон ӕххуысӕты тыххӕй. Фӕстӕдӕр Къоста рыздӕхт сӕхимӕ, Лабӕмӕ. Уый фӕстӕ та Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрцыд. Ам дӕр та цӕрын нӕ бауагътой. Хицӕуттимӕ тох ӕргом кӕй рацыд, уымӕ гӕсгӕ фӕхастой Ирыстонӕй. Фыссӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ, хъуамӕ адӕмимӕ баст уой удӕй дӕр ӕмӕ зӕрдӕйӕ дӕр, ӕнгом баст. Мӕ гутон, мӕ галтӕ, мӕ фӕндыр, мӕ зонд, мӕ кадӕг, мӕ зарӕг, мӕ цардхоры конд. Къоста тынг архайдта уырыссаг ӕмӕ ирон литературӕ кӕрӕдзимӕ иу кӕныныл. Уый охыл уырыссаг ӕвзагӕй ратӕлмац кодта дзӕвгар уацмыстӕ. Бирӕгъ ӕмӕ хърихъупп. Ӕххӕстӕй кӕны Дыгъуызты Даяна, Сатихъары скъола ахуырдзау. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны, бирӕгъ зыд кӕй кӕны, чидӕрид зоны. Раджы та иу бирӕгъ Нартӕн хордта, афтӕмӕй адӕмӕн тугуарӕн кодта. Диссаг ӕвналынмӕ цас ын ӕнтысти, уалынмӕ уоныстӕг хурхы нынныхсти, атылди, адӕргъ и, Нал уыд йӕ сӕрӕн, амонд йӕ хъахъхъӕнӕг, ахӕм ӕвзӕрӕн. Хърихъупп хӕстӕджыты донбылты зилы, бирӕгъ йӕ цыппӕртӕ хърихъупмӕ тилы. Ай та цы диссаг у, рагӕй-ӕрӕгмӕ, никуы мӕм бабӕллыд бирӕгъ хӕстӕгмӕ. Хърихъупп фӕзӕрдӕлхӕн, абадт йӕ цуры. Цӕй-ма, цы мӕ кӕныс? Сдзырдма кӕм дзуры. Иу цӕст ма фезмӕлыд, иннӕ ныццагъуы. Хърихъупп цӕстӕнгасыл рагӕй уыд ахуыр. Бирӕгъы хъӕлӕсы фатау фӕцавта, даргъ бырынкъ афтӕмӕй оныстӕг сдавта. Бирӕгъы сулӕфыд, фервӕзт нӕ рынчын. Хърихъуппӕн бадзырдта, Цӕй-ма, мӕ мызд мын! Сырдты фӕхъӕр ласта, Хей, дзӕгъӕл хӕтӕг, гас мын кӕй баззадтӕ, абон дӕхӕдӕг. Бузныг цӕуылнӕ дӕ, гайтма мӕ дзыхӕй. Де взӕр лӕгуын къоппа райстай дзӕбӕхӕй. Барст ын уӕд ацы хатт, ацы тыхтона, Искуы ма фембӕлӕм, додой дӕ къона. Куырд куырдыл ахуыр кӕны, поэт поэтыл. Афтӕ уыд нӕ фыссӕджы хъуыддаг дӕр. Уый ахуыр кодта уырыссаг стыр фысджыты уацмыстӕ, ӕмӕ йын хорз ахъаз фӕци йе сфӕлдыстады рӕзтӕн дӕр. Цыкурайы фӕрдгуытау цӕхӕртӕ калынц йе сфӕлдыстады, мӕнӕ цы диссаджы рӕнхъытӕ. Рагон нӕртон лӕгау зарын куы зонин, арвмӕ куы хъуысид мӕ фӕндыры хъазт. Дунеты се ппӕт мӕхимӕ ӕрхонин, радзурин уыдонӕн зӕрдӕйы маст. 1805 азы Къостайыл сӕмбӕлд ӕхсызгон хабар. Мыхуыры рацыд йӕ чиныг «Стихотворение». Уый уыди поэты уырыссагау фыст уацмысты фыццаг чиныг, ӕмӕ авторӕн уыд цин ӕмӕ буцдзинады сӕр. Къоста йӕ царды бирӕ зындзинӕдтӕ, бирӕ ӕфхӕрд баййӕфта, фӕлӕ уӕддӕр йӕ царды иуыл стырдӕр нысаныл нымадта мӕгуыр адӕмы сӕрыл тох, ӕмӕ уыцы принциптӕн ивгӕ дӕр никуы кодта. Уарзты аккаг нӕ дӕн, уарзтыл абон куы уон, мӕнмӕ тохмӕ куы сиды мӕ бӕстӕ. Кӕд ын йе знаджы басӕттын не суа мӕ бон, Уӕд дӕ нал фендзӕн никуы мӕ цӕст дӕр. Мӕгуыры зӕрдӕ, ӕххӕстӕй кӕны Хуыбиаты Аннӕ, Къостайыхъӕуы скъолайы ахуырдзау. Хетӕгкаты Къоста фыста ӕмдзӕвгӕ «Мӕгуыры зӕрдӕ». Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы, Лӕджы ӕмбӕрц ӕруары мит, Ӕфцӕгӕй коммӕ уад дзыназы, Ихдон саразы йӕ хид. Ӕхсӕвӕн нӕм кӕрон нӕ вӕййы, Тӕхудиаг, кӕм нӕу сӕрд. Сӕнар кӕмӕ нӕй, уый ныссӕйы, Цырагъ нӕм чи судзы фӕсхӕрд. Нӕй кад, мӕгуыр лӕгӕн йӕ куыстӕн, Йӕ сихор, йе хсӕвӕр йӕ мад, Йӕ уаты скад, зыгуым йӕ лыстӕн, Хъӕбӕр цъӕххуыссӕн нымад. Кӕд рухс нӕ баййӕфта йӕ цардӕй, Йӕ бон кӕд арвыста зынтӕй, Уӕддӕр нӕ ныххуыссы ӕнкъардӕй, Йӕ зӕрдӕ хъал вӕййы фынтӕй. Къоста генион поэзи равзӕрста ирон ӕвзаджы ӕмӕ ирон адӕмон поэтикон сфӕлдыстады хъӕбысы. Ирон адӕмы туг ӕмӕ стӕгӕй, сӕ психологи, хъуыдыкӕнынад, удыхъӕд ӕмӕ зӕрдӕхаттӕй. Уӕд куыстӕн та ӕвдисӕн у, мӕргътӕ алыхуызон ӕвзӕгтыл куыд фӕзарынц, уый-иу йӕ диссаджы лӕвар йӕ раттӕг адӕмӕн ирон фӕндыр. Кӕд Ирыстоны периодикӕ нӕ уыд, уӕддӕр йе мдзӕвгӕтӕ систы адӕмон, цыдысты комӕй-коммӕ. Алкӕцы ирон дӕр ссардтаид йӕхи, уымӕ йӕхимӕ, йе хсӕндзардмӕ гӕсгӕ уацмыс. Ракӕс, кӕцыйӕ Бӕззаты Сӕрмӕт, Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуырдзау. Дзӕгъӕл мӕ ныууагъта мӕ фыд, Нӕ зонын мӕ мады рӕвдыд. Нӕ бӕстӕй фӕхицӕн дӕн сонтӕй, Кӕмдӕрты, ӕнӕсӕрунӕй, Ӕдыхӕй, ӕцӕгӕлонӕй. Ӕрвыстон мӕ уалдзӕг фыдбонтӕй. Фӕхӕссон ма загътон ӕддӕр, Фӕстӕмӕ мӕ иунӕджы сӕр, Мӕ Ирмӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мӕ цӕстысыг донау мызти, Мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рызти, Куы скастӕн нӕ цъитиджын хӕхтӕм. Ӕрцыдтӕн мӕхицӕй фыддӕр, Мӕгуырӕй куы ссардтон дӕу дӕр, Мӕ уарзон, мӕ ибӕстон адӕм. Нӕ хӕхтӕй нӕ тыгъд быдыртӕй Ӕмхуызӕн нӕ иуӕн дӕр нӕй, Кӕм кусӕм, кӕм цӕрӕм, кӕм бадӕм. Лӕджы хуызӕн лӕг нӕм ыстӕм, Бӕрӕг дӕр нӕ нал исдзыстӕм, Цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг? Кӕмдӕрты ма хилӕм куырмӕй, Гъе ракӕс, цӕмӕй бынтондӕр нӕ фӕн фыдвӕндаг. Кӕддӕр Къоста йӕ иу ӕмдзӕвгӕ афтӕ фыста: Иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзысты мӕ дзырд, Уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, ничиуал зондзӕн мӕ цырт. Фӕлӕ уый бынтон афтӕ нӕу. Къоста цард, цӕры ӕмӕ цӕрдзӕни алы адӕймаджы зӕрдӕйы дӕр. Ирыстоны кад ӕмӕ намыс, Ирыстоны айдӕн ӕмӕ цӕсгом. Салдат, Хуыбиаты Дауыт, Къостайыхъӕуы скъолайы ахуырдзау. Удӕнцой ма фена, махӕн нӕ цардивӕн чи халы барвӕндӕй, О мӕ ныййарӕг, ӕвзаргӕты ма нывӕн цухъхъатӕ дарӕн мын нӕй. Морӕ фӕсбынӕй дӕ буц хъӕбулы зӕрдӕ нал ысрухс кодтай, мӕ мад. Исчи дӕ фыртӕн куы асӕтта йе фсӕртӕ, Додой, куы райса йӕ над. Стонгӕй мӕлын гыцци никӕмӕ бадзурдзӕн, Буц хӕринагӕн ын каз. Талынг къазармайы къуымӕ-иу батулдзӕн, Сау хъӕд, йӕ гобан, йӕ баз. Иртӕст йӕ дзыллӕйӕн виппайдӕй базондзӕн фидиссаг цардӕн йӕ ад. Усгур лӕппуйау дӕ ницӕмӕл бадомдзӕн, Хорз уа, ӕвзӕр уа салдат. Исчи куы ныммара искуы дӕ дарӕджы, Чи ма йын райсдзӕн йӕ туг? Ракӕн-иу, ракӕн сагъӕстӕ хъарӕджы, Аргӕвд-иу хистӕн мӕ хъуг. О мӕ ныййарӕг, уӕд дын ӕз ӕрбамӕлон, Ма ку, фӕуром дӕхи. Фенӕмау, фесӕфӕд сау лӕппу цардбӕллон, Чи мӕ цы райса, йӕхи. Гӕдиаты Секъа мӕнгӕй нӕ загъта, уый у ирон литературӕйы ӕмӕ Ирыстоны ӕхсӕнадон цырагъы мидӕг ӕппӕты стырдӕр стъалы. Ӕнӕнкъуысгӕ кафт ӕххӕстӕй кӕнынц Къостайы скъолайы ахуырдзаутӕ. Зӕрдӕйау хивӕнд, уый амоны фӕстаг улӕфты. Фӕстаг туджы ӕртохон дӕр тырыса иузӕрдионӕвы. Ахӕм уыд Къоста. Ахӕм чи вӕййы, уый хӕдзар дӕр нӕ хъӕуы ӕмӕ дуар дӕр. Уый йӕ адӕмы зӕрдӕйы фӕцӕры. Къоста цард ӕмӕ цӕры ирон адӕмы зӕрдӕты. Йӕ фарн, йӕ хъуыдытӕ сты нӕ уды, нӕ туджы змӕлды. Фатимӕ, ӕххӕстӕй кӕнынц Тбилисы скъолайы ахуырдзаутӕ. Мӕ уарзон чызг уыныс мӕ, Ыссурс и базарон дӕ фыд. Рӕхджы бон чи зоны ӕнусмӕ, Мӕныл ныккалдзысты сыджыт. Дӕ мады амӕлӕн фыдбоныл Куы сдӕ ды сидзӕр сывӕллон, Дӕ цард куы фӕфыддӕр зындонӕй, Уӕд дӕ ӕрбакодтон мӕ бон. Дзырд радтон хистӕртӕн нӕ хъӕуӕн, Кӕйдӕр ӕвдаудзынӕн фыдау, Ӕмӕ дӕ ме рдӕгты хуыздӕрӕн Кӕй ратдзынӕн мӕхи чызгау. Куыд уалдзыгон дидинӕг хӕхты Ӕрттивгӕ ракала тӕмӕн, Ӕмӕ кӕна рӕсугъддӕр рӕгъты, Раст уый хуызӕн ды дӕр мӕнӕн. Мӕ къухты рӕзыдтӕ мӕ рттывтай, Дӕ рӕсугъды койӕ ныр дӕр. Нӕ кӕртмӕ бирӕ фӕхуыдтай, Ӕлдар ӕмӕ уӕздан гуырдтӕ. Мыййаг сӕ искӕйы цӕстӕнгас дӕуӕн кӕд рухсдзинад дӕтты? Мӕ дзуапп сӕ базонын фӕнды. Мӕнмӕ кӕсынц, зӕгъ мын дӕ ныхас. Фатимӕ, тагъд ызгъорынц азтӕ, Ныр дын у мадафон дӕуӕн. Мӕхӕмӕты сыгъдӕг ныхӕстӕ ӕнӕхъахъхъӕнгӕ нӕй гӕнӕн. Фыдӕлты гъдӕуттӕ рохтӕ ма уӕд, сӕ сӕрты хизын нӕу ӕдас. Дӕр куыд нӕ раттӕм дзуапп, баууӕнд, нӕ уыдзӕн иунӕг дӕр нӕ фос. Фатимӕ, ма уадз маст мӕ риуы, ӕнӕуи дӕр рыст у бынтон. Мӕ зӕрдӕ ма ӕгӕр дӕр ниуы, Дзамболатыл, мӕ саби дзур. Сымахыл ма мӕ зӕрдӕ дардтон, йӕ мад куы амардис, уӕдӕй. Фӕхастон уӕ ӕмӕ цы ссардтон, фӕндзӕм аз уымӕй иу уац нӕй. Мын кӕныс ды дӕр тӕригъӕд, фыдлӕг-иу ахӕм бонтӕ рвитӕд. Фатимӕ, цы, цӕссыг, цӕй фӕдыл? Цӕуыл кӕуыс, мӕ хуры цӕст? Мӕ дзырдтӕ ма нымай ӕфхӕрдыл. Мӕ мад дӕ ахъарын у ӕрмӕст. Мӕ фыд, цӕмӕн кӕнӕм, зӕгъ ма мын, дзӕгъӕл ныхас? Мӕ хуызӕттӕн ысхӕцын нӕу ӕнцон, ӕмбарын. Фӕлӕ цы гӕнӕн ис, дӕу дӕр? Кӕмӕн дӕ фӕнд, ратт мӕ уымӕн, ӕмӕ дӕм ничи рхӕсдзӕн фау. Нӕдӕр нӕ дзыллӕ, нӕ Хуыцау. Мӕнӕн та нӕу уӕлдай, цӕрдзынӕ, кӕм ис ам амонд та? Мӕ чызг, ды марыс де фхӕрд фыды барӕй, Хӕрын мӕ урс сӕрӕй ӕз ард. Кӕнын дын сомы стыр Хуыцауӕй, Ӕрмӕст дӕ амонд у мӕ цард. Фыдӕлты бар, ӕгъдӕутты хъомыс, Мах сомы уыдонӕй кӕнӕм, Ӕмӕ мӕхи фӕндон кӕй хоныс, Фӕхӕссин се ппӕт дӕр мӕрдтӕм. Ӕрмӕст ӕфхӕрдӕй ӕмӕ тасӕй Мӕнӕн кӕд рухсдзинад дӕтты, Е уый фӕстӕ дзӕбӕх ныхасӕн Дӕуӕн кӕд фехъуыссин дӕ фӕнд. Фатимӕ, курын дӕ, мӕ мӕт ма райгом кӕн дӕ зӕрдӕ. Мӕ фыд, Цӕцӕнӕй уацхӕссӕг куы ссыд, фӕллад, тарӕхсӕв нӕ кӕртмӕ, ӕмӕ цӕссыгкалгӕ зынӕй нӕ хъӕуы хистӕртӕн сӕ цуры куы райдыдта уый уацтӕ дзурын джауырты бырстыты тыххӕй. Сымах ӕппӕт зӕрондӕй, ногӕй уӕхи куы байдыдтат цӕттӕ, Сулачырдӕм хӕцынӕввонгӕй куы тындзыдтат, баба, уӕддӕр. Дӕ зӕрдыл моладзан куыд куырдта, ӕз дӕр ӕмӕ Дзамболат дӕр, цӕмӕй йӕ ауадзай, цы дзырдта, нӕ дӕ уыдзӕн уый рох ныр дӕр. Ӕмбарын ӕз, ӕрыгон уыд, фыдтугкалӕн хӕстӕн дӕ фырт, фӕлӕ дзӕвгар фӕдзырдта демӕ ӕмӕ ысразы дӕ ды уӕд. Ӕдылы сӕр, куыд уыдтӕ немӕ, уӕд ӕз мӕ рӕузондӕй ӕмвӕнд, ӕвӕццӕгӕн, нывгонд уыд афтӕ. Ды нал хъуыды кӕныс, мӕ фыд, куы рацыд уый йӕ бӕхыл кафгӕ. Хӕстӕттӕй иунӕг дӕр нӕ уыд, уындӕй уӕд уый хуызӕн. Нӕ хаста хӕсты сӕрыл мыййаг йӕхи, фӕлӕ сӕрибарыл уыди. Уӕд йӕ балцы цыд, уый уарзта. Баба, ды ме ргом дзырд ныббар. Ӕнӕхъуаджы ӕнхъӕлмӕ кастӕй ныр фондз азы мӕныл фӕтар. Ӕнӕфын ӕхсӕвтау ӕвастӕй, ӕнӕфӕд уадзгӕйӕ куыддӕр. Уырнӕд дӕ хаттӕй-хаттыр дӕр. Мӕнӕн ысрухс кӕнынц мӕ зӕрдӕ, Ныфс ӕмӕ ӕнхъӕлцау цӕхӕртӕ. Кӕсын ӕм ӕз, фӕлӕ цы сты Фыдӕлгъыстау чызгӕн йе фсӕнттӕ. Гъеуый аргъ не сты ӕмӕ ды сӕттай дӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ. Ӕвӕццӕгӕн, хъысмӕты уагӕй мӕхицӕн тӕрхонгонд и. Нӕ хъуыддаг фехӕлд махӕн рагӕй, ӕстыр пехуымпарӕн табу. Хъысмӕтимӕ нӕ цӕуын тохы, сӕттын мӕ раздӕры дзырдтӕ. Дзамболаты ысуадзын рохы ӕмӕ кӕнын, фӕнда дӕ нӕ, ӕз Ибрагимӕй мой. Мӕ чызг! Нывгонд у уый мӕнӕн Хуыцауӕй. Фӕлӕ уый ницы у гӕвзыкк, ӕркӕс, мӕ чызг. Фӕлӕ уый раст судзы уарзоты тӕмӕн. Фӕлӕ уый нӕу ӕлдар, мӕ чызг. Уый нӕу хъауджыдӕр мӕнӕн. Мӕ хъуыдытӕ ныгӕнынмӕ кӕм рацыд фӕхъхъару мӕ хиуым ӕууӕнд, мӕ уарзон фыд. Рӕстдзинад, уарзоны ӕнцойӕ, нӕ хид, нӕ тугӕйдзог фӕллойӕ ӕз цӕрдзынӕн ӕз цин, рӕвдыд. Мӕ фыд, ды фехъуыстай йӕ барвӕнд, ныртӕккӕ Дедилы чызгӕн. Тӕрхоны кӕн, нӕ тӕригъӕд, дӕ фарн куыд амоны дӕуӕн. Надӕмылды хъизӕмар кӕй ныххауд йӕ риуы, удӕнцой йын кӕй нӕ лӕвӕрдта, ӕппынӕдзух йе скуынӕг кӕныныл лӕуд кӕй уыдис, адӕмы сӕрвӕлтау йӕ уд нывондӕй кӕй хаста, уый тыххӕй басастой адӕм сӕ рагон традици. Удгасӕй йыл скодтой хъӕбатыры зарджытӕ. Адӕм ӕцӕг адӕм уӕд свӕййынц, иу боны цинӕй, иу боны тыххӕй куыннӕ фӕцӕрынц, фӕлӕ сӕ бӕллиц куы разыны стыр цыдӕр, кӕнӕ стыр чидӕр. Ирон уд ӕмӕ ирон хъуыдыйы хурӕй бӕрзонддӕр, хурӕй рӕсугъддӕр, хурӕй тыхджындӕр ницы уыд ӕмӕ ницы ис. Ирон адӕмӕй зӕххон хуры ном ӕрхаудта ӕрмӕстдӕр иу адӕймагмӕ – Хетӕджы нӕртон гуырд Къостамӕ. Гъе уымӕ гӕсгӕ йӕхи ныхӕстӕ дӕр абон дӕр сты тынг ахадӕн. Дунемӕ кувӕндон, мӕ зӕды хъӕллӕг уарзон, ӕгӕрон дун-дунемӕ фыды зӕхх мӕнӕн. Йӕ райгуырӕн зӕхмӕ йе стыр уарзондзинад Къоста хуыздӕр ничи равдыста. Йӕ адӕмы сагъӕсы, йӕ адӕмы хъизӕмӕрттӕ уый хуызӕн ничи райгом кодта. Дунейӕн сӕ уый хуызӕн ничи фехъусын кодта. Ӕмӕ Ирыстоны дӕр уый хуызӕн никӕй бауарзта. Ӕмӕ кӕд афтӕ у, уӕд цалынмӕ а зӕххыл фӕстаг ирон адӕймаг цӕра, уӕдмӕ цӕрдзӕни Къостайы ном дӕр. Къоста алы иронӕн дӕр у фӕзминаг ӕнустӕм алы алы фадыджы дӕр, алы хъуыддаджы дӕр, уымӕн ӕмӕ уый уыд стыр фыссӕг ӕмӕ стыр адӕймаг. Хонгӕ кафт ӕххӕстӕй кӕнынц Тбилисы скъолайы ахуырдзаутӕ.